Nepal, gwlad sy'n gorwedd gydag India'r de iddi a Tsieina uwchben. Yng ngogledd y wlad, mae'r Himalayas, ardal sydd ar 8 o'r 10 mynydd ucha yn y byd, gan gynnwys wrth gwrs Everest. Cawr 29,000 o droedfeddi. A'n bwriad ni wrth ymweld â'r wlad oedd i gerdded 17,500 troedfedd lan i Basecamp, at droed y mynydd. Ond mae'n taith ni'n dechrau 100 milltir lawr y dyffryn yn y brif ddinas Kathmandu. Dinas fyrlymus fibiog i hon sy'n gartref dros filiwn o bobl. O'n i jyst moyn dangos rush hour i chi. Dwi'n unig beth yw am gerdded lawr y strydoedd yma llawn bobl yw sy'n clywd yn ei le ni. Oedd eisiau bach o help ffindo'n ffordd rownd, a diolch i'r drefn bod Gioti sy'n wreiddiol Aberystwyth bellach yn byw yma ac yn hapus i roi help llawn. Gydag ond 19 mis ers y daeargryn nerthol wnaeth daro'r wlad, oedd hi'n medru sôn am ei phrofiadau. Chi'n gallu gweld be bynnag stryd chi'n cerdded lawr, mae yna reminders o'r daeargryn bob dydd. Gafodd lot o adeiladau iconig i dinistrio yn enwedig yn dyffryn Kathmandu. Mae'n tueddu bod un tremor, felly bob pythefnos neu bob 2 wythnos. So mae'n anodd anghofio amdano fe'n llwyr. Oedd gaeaf diwethaf yn eitha anodd. Dyna'r unig gyfnod nes i feddwl am adael Nepal a falle dychwelyd i Brydain neu i Gymru. Ond mae yna gymaint o brydferthwch yn Nepal, a fi rili yn mwynhau byw yma, mwynhau gweithio yma. Mae diwedd Medi a dechrau Hydref yn gweld gwyl Dashain yn cael ei chynnal, yn ddathliad 15 diwrnod i'r Hindws, cael ei lle addurno gyda lliwiau llachar sy'n llenwi'r strydoedd a'r tai. Tra yn Kathmandu, rhaid oedd blasu'r bwydydd lleol a defnyddio'r dulliau traddodiadol i deithio o le i le. Wedi profi'r pethach twristiaeth, roedd yn bryd paratoi y daith ac un her yn ars amdanom. Cyn dringo lan unrhyw fynydd, mae eisiau pacio'r offer angenrheidiol. Nawn fod para ni mor hir. 10 diwrnod? Nawr yma ni roi'r cwbl lot ma mewn i hwnna. O'r edrynoeth a draw i faes awyr Kathmandu ar gyfer rhan nesaf ein taith, a hynny mewn awyren bropeller. Mae'n hanner awr wedi 7 y bore. Ni wedi cyrraedd maes awyr Kathmandu. Ni'n glanio ar beth yw Steff? Beth ni'n glanio ar? Yn Lwcla. Maes awyr y strip mwyaf peryglus yn y byd. Ti'n drych mlaen? Bach yn nervous. Fanta ni. Siwrne o ryw hanner awr oedd i Lwcla, pentref sy'n fyd-enwog am ei lain lanio. Pam? Wel, mae ond yn 527 metr o hyd. Dyma'r ffordd hawsaf a chyflymaf i gyrraedd y lle. Bod miloedd yn mentro i fan hyn bob blwyddyn, nawr oedd ein tro ni. Diolch byth am ni, fe gyrraeddon ni mewn un pishin, ac erbyn hyn 2,800 metr uwchben lefel y môr. Dyma'r dechreubwynt ar gyfer ein taith hir i Basecamp. Right, can I off? Yn 12 diwrnod nesaf, wedi bod ni o. Fanta ni de. A gyda'r adrenalin yn pwmpio wedi'r daith ar yr awyren, roedd un argoeli i fod yn antur a hanner.